Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Kepres nomor 6 tahun 2024 ditandatangani Presiden pada 9 Januari 2024, nang di dalamnya mengatur biaya penyelenggaraan ibadah haji wan biaya perjalanan ibadah haji per embarkasi. Ketentuan biaya ini berlaku bagi jamaah haji, petugas haji daerah, wan pembimbing kelompok bimbingan ibadah haji wan umroh. Kepres nomor 6 tahun 2024 nang ditandatangani Presiden pada 9 Januari 2024, nang di dalamnya mengatur biaya penyelenggaraan ibadah haji wan biaya perjalanan ibadah haji per embarkasi. Ketentuan biaya ini berlaku bagi jamaah haji, petugas haji daerah, wan pembimbing kelompok bimbingan ibadah haji wan umroh. Besaran biaya perjalanan ibadah haji bagi jamaah haji se-Indonesia bervariasi, sedangkan yang terbesar biayanya adalah dari embarkasi Surabaya sebesar Rp60.526.334, wan terendah dari embarkasi Aceh sebesar Rp49.999.870. Sedangkan dari embarkasi Banjarmasin hanya sebesar Rp56.471.105. Besaran biaya perjalanan ibadah haji ini dipergunakan untuk biaya penerbangan haji, akomodasi Mekah, sebagian biaya akomodasi Madinah, biaya hidup wan visa. Untuk biaya petugas haji daerah wan pembimbing kelompok bimbingan ibadah haji wan umroh dari embarkasi Banjarmasin adalah sebesar Rp93.835.219. Biaya petugas haji daerah wan pembimbing kelompok bimbingan ibadah haji wan umroh ini dipergunakan untuk biaya penerbangan, akomodasi, konsumsi, transportasi, pelayanan di Arafah, Musdalifah, wan Mina, pelindungan, pelayanan di embarkasi atau debarkasi, pelayanan keimigrasian, premi asuransi, wan pelindungan lainnya, dokumen perjalanan, biaya hidup, pembinaan jamaah haji di tanah air wan Arab Saudi, pelayanan umum di dalam negeri wan Arab Saudi, serta pengelolaan BPIH. Ditjen Penyelenggara Haji wan Umroh Kementerian Agama telah merilis daftar ngaran jamaah haji reguler nang masuk alokasi kuota tahun 1445 Hijriah atau 2024 Masehi. Daftar ngaran tertuang dalam Surat Edaran Dirjen PHU Nomor 2 Tahun 2023 tentang daftar jamaah haji reguler masuk alokasi kuota tahun 1445 Hijriah atau 2024 Masehi. Daftar nama tersebut dapat diakses melalui Pusaka Super Apps Kementerian Agama dengan mengakses menu daftar jamaah haji reguler masuk alokasi kuota 1445 Hijriah atau 2024 Masehi. Juru bicara Kementerian Agama Anna Hasbi di Jeddah, Selasa, 9 Januari 2024 menyatakan, proses verifikasi daftar ngaran jamaah haji reguler nang masuk ke dalam alokasi kuota tahun 1445 Hijriah atau 2024 Masehi sudah selesai wan sudah ditertibkan dalam bentuk surat edaran Dirjen PHU. Daftar ngaran sudah diumumkan wan dikirim ke Kanwil Kemenag Provinsi seluruh Indonesia untuk segera ditindaklanjuti. Anna Hasbi menghimbau jamaah reguler nang terdaftar ngarannya tercantum dalam surat edaran Dirjen PHU untuk mempersiapkan proses pelunasan biaya haji. Pelunasan biaya perjalanan ibadah haji jamaah haji reguler tahap pertama dibuka mulai 10 Januari hingga 12 Februari 2024. Pelunasan tahap pertama, ujar Anna Hasbi, akan dilakukan jamaah haji reguler nang memenuhi kriteria. Jamaah haji reguler sesuai nomor urut porsi keberangkatan 1445 Hijriah atau 2024 Masehi. Jamaah haji reguler nang masuk prioritas lanjut usia, serta jamaah haji reguler nang masuk dalam urutan nomor porsi cadangan. Arab Saudi telah menetapkan kuota haji Indonesia 1445 Hijriah atau 2024 Masehi sebanyak 241.000. Terdiri atas 221.000 kuota normal wan 20.000 kuota tambahan.